ni bakuromba thirikari ya kaunti ya Meru gukurukira MCA Joshua Mithiaru kwagirithia kithima kia Thirua, bakiuga gwa kagita gitithirite gikirita ngugi. Bariuga kithima giki giaturirwe kagita ka wathani bwa ngavana Kiraitu, indi kiathuka, untu bubatigite na nyonta inene ya ruuji. Edwin Gatobu naandikithitie rugono rwa Kariba. Akari ntere cia Muthara wondi ya Nathu bariuga bo kithima kia ruuji kethirwa gikunjwi thirikari ya kaunti ya Meru rungu rwa ngavana Kiraitu Murungi, baiji thina ciao cia nduuji ikuthira, no indi bagukara ja igita ria miaka 2 kirathukana, na nandi baracoka thinene inene ya ruuji. Ndaere antu betu kwa kunja ruui, na ruui ruu rutitutethacia. Ka nkuani, itangire batwikire aa, iri twikaira pain muno, anchote ruui ruri akuo. Iaka ututethio twonaa kiri thirikari. Uu ruui ruu rwenjirwe, rwanyuirwe miaka 2 aki, iu ingi ni uu. Na ruui ruu rwikugwetwa 2017 twarunyuire mwaka jumwe aki uu. Na tunyue mwaka jumwe, jura jweli, tuti twakinyira mwaka jweli, rwathuka. Aria ruui ruu rwakuthurirwe, rutikiambiru kinya na kibuyu, rwambira cio na kingeleni kiria kinene, kuringana na uu rwaingi. Indi ketheka rwekirwe makosa, rutiano kinya kwoliwa kuuma rwaura, tutakunda rwitwi. Bagiita na mbere bariuga bo bathagana nduuji kuraja kana kinya bakagura rimwe. Twitaga Kaelo, ringi rukeeja rwa lori tukanyua rwa 20. Waremwa nukinya Kaelo, ukaura rwa 20 kwacia otherwise. Asi watu ibi turi yake ni thina, rwe ruongo tutiona twi kinya gabua tutiura. Tweta kururia ruri mutungi umwe uu, tweta kururia ruri mutungi umwe uu, we mwekuru acia Ngai gabua ukaura, anga ni ng'ombe wakundia, ndu lakini batu tuti ng'ombe, tu twacundia ng'ombe icabuta. Indi batu twi, turi awo uu utheri. Iromba riao nandi ni kiri thirikari ya kaunti ya Meru gukurukira MCA wao Joshua Mithiaru Kastare, wamwe na ngavana Mutuma M'Ethingia kuriukia kithima kiu o kairi. Arambira antu ba ruui batwi kwija kubuithia, akambira ndamwetera ni feu. Atakinya. Kinya Mutuma M'Ethingia na no tuolele na murandi uyu wake uyu wa ndu icio kuthura ii. Ri mwathani. Ye? Na mwanka thaa ii tutikumenya kethira turi MCA, tuticianga kethira turi ngavana. Twona utuculikira ruui rwa twerwa twaculikira ni ka MCA Kastare. Aratwira aratuculikira au, lakini ateya. Tutethia twona au. Batu tukoria rwingi twi munene, batu twaringire kura, na tutimenya kura icio ringi akithai kura icia muthemba uriku. Batu tukua kinya thaa ii, nture, twomba kuria kuringa kinya kura cietu, twakara nthi mucii. Acikiri tukuringa kura gwatuika batu tutikwona maendeleo, ithina aki tukura. Antu ni a nteto cia Weru TV kuma Igembe North, ni Edwin Gatobu.